ويقول صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينتزع العلم انتزاعا، وإنما يقبضه بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tikulandireni nonse ku programu yathu yomwe tayikonza ndi cholinga chofuna kuphunzitsana chikhulupiriro cholondola chimene Msilamu wina aliyense akuyeneka kukhala nacho. Kwa pali zikhulupiriro zimene zazungulira Chisilamu zomwe zili zosalondola koma ena akumaziona ngati kuti ndi zolondola. Ndiye tikufuna kuunikirana zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama adawasiyira maswahaba ake, ngati mmene taphunzirira mu chiyambi chija mu episode yoyambirira imene timangotsegulira kuti kodi tikhala tikuphunzitsana zotani. Ndiye ndikhulupirira kuti mmene muja tidafotokozapo hadithi yochokera kwa Jundub ibn Abdullah yemwe akunena kuti kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa nahnu fityanun hazawira fata'allamna al-iman qabla an nata'allama al-Qur'an ila akhir al-hadith. Kuti iwo adayamba kuphunzira kuchokera kwa mtumiki nkhani yokhudza imani asanayambe kuphunzira za Qur'ani. Ndiye tidatambasula choncho kuti tikhala tikufotokoza tanthauzo kaye la al-aqida, tikabwera mu lesson yotsatira imene ili inoyi. Pambuyo pake tikachoka pamenepo tizibwera muzigawo zina kuti ndi chifukwa chani mtumiki adayamba kuphunzitsa nkhani ya al-aqida asanayambe kuphunzitsa china chilichonse. Alipo ena amene amayankhula mwachipongwe zoti ku aqida akangomva liwu la aqida amakhala kuti basi yo akwacha, akuti zimene zozo ndizochokera kwa ena ache amene amakhala akuachula mayina. Koma tikaliona liwuli ndi liwu la Chiarabu limene ngakhale maswahaba radhiyallahu anhum adalichula, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adalichula, Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani mwake adalichula. Ndiye ndi liwu limene ma ulama adaligwiritsira ntchito pa nkhani yokhudza chikhulupiriro. Ndiye liwuli limachokera ku tsinde la Chiarabu lotchedwa aqada. Ain qaf didal aqada, kutanthauza kuti adamangitsa china chake. Ngati chili chingwe adachimanga kwambiri, ngati ili nati adayimanga kwambiri. Ndiye liwu limene limachedwa kuti aqada. Nawo kuchokera mu liwu la aqada limene mukuchokera mawu ena monga ngati uqdatun. Tikamati uqdatun ndi mfundo imene munthu amamanga. Mwachitsanzo kwa ife amene takulira kumudzi timaona agogo athu kaya mwina mayi athu kumene akamapita kumsika amatenga ndalama ndi kuyimanga pakona pa chitenje, kuyikapo ndalama ndi kumanga pene paja mfundo. Iwowa ulendo wawo wonse ochokera ku nyumba mpaka kufika kumsika samakhala ndi chikayiko kuti ndalama imene ayika pachani pakona pa nsalu pamene paka mfundo pamene yatayika. Iwo amatsindika kuti ndalama imene ndikayipezabe ndikakafika kumsika. Ndipo akafika kumsika akamasula pamene paja amayipeza ndalama. Ndiye imene chimachedwa kuti uqdatun, mfundo imene munthu amakhala kuti watani wamanga pachani pa chinthu china chake. Ndiye akuchimanga chinthu chija kuti chisamasuke. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam pali hadithi imene akufotokoza kuti mmodzi mwa inuyo akamakagona usiku, shaitani amamanga kumutu kwakeku mfundo zokwanira zitatu. Ndiye anagwirisira ntchito kuti uqdatun, amamanga mfundo zokwanira zitatu. Ndiye pa mfundo iliyonse shaitani amayankhula mawu alaika laylan tawila, akumanga. Ndiye amayankhula kuti pa iwe pakhale usiku wautali. Ndiye akumanga nji, kodi akumangitsa njipo yankhula mawu kuti iwe ulephere kudzuka usiku kuti uswali, ulephere kudzuka tahajjud, komanso ulephere kudzuka fajiri. Ndifake kumapeto kwakunena kuti munthu amene wadzuka usiku fahamidallah, ndikumuyamika Allah, mfundo imodzi mamasuka. Kenako akachoka pa bedi ndikupita ukapanga aludhu, kapena ngati anali ndi uve waukulu kukasamba ndikupanga aludhu. Ngakhale timanena kuti pamene wayamba kupanga udhu kenako ndikusamba zimakhali zakwanira. So pamene wasamba kapena ndikupanga udhu, njira ziwiri zonsezi
iweyo umakhala kuti mfundo yachiwiri ijaso yatani yamasulidwaso. Kenako ukaswali mfundo yachitatu imatani imamasulidwa. Ndiye mtumiki anakamba za thalatha uqdatun. Ndiye tikuona kuti nkhani yokhudza uqud ndi chinthu chimene cha uqdatun ndi chinthu chimene chamangidwa pena pake kumanga china chake kuti chisamasulike. Ndiye kuchokeranso mu liwu la aqada tikupezanso liwu la aqdu. Aqdu ndi contract. Contract imene munthu amakhala akuchita kaya mwachitsanzo aqdun nikah, contract imene munthu mapanga ya nikah. Ukufuna kumukwatira mkazi ndio mamuza kuti ine sindikufuna izi, sindikufuna izi, sindikufuna izi, sindikufuna izi. Mkazi yonso naye ine ndikufuna munthu otere, sindikufuna zikatera. Ndiye magwirizana zimene zijazo ndikusayinirana kuti ifeyo tikugwira izizi, banja lathu likuyambira pa zimenezi. Ndiye imene machita kuti chani aqdu. Koma ndi aqdun nikah, contract, mgwirizano pakati pa mapatezi awiri kapena anthu awiri oti ayendetsa china chake muzimene agwiriziranazo. Kapena aqdu tijara, mgwirizano umene umakhalapo pa malonda pamene munthu akufuna kupanga contract, business contract ndi munthu wina. Ndiye amapanga chani amapanga mgwirizano umene machita kuti aqdu, koma ndi wa atijara wa kumalonda. Ndiye kuchokeranso mu liwu la aqada tikupezapo aqida. Aqida fi lughatin pachiyankhulo timanena kuti kullu ma aqada alayhi alqalb, ndi chilichonse chimene mtima wakhulupirira. Kaya chinthu ndi chabwino kaya ndi choyipa kaya ndi chabodza kaya ndi cholondola, koma ngati mtima wakhulupirira zimenezozo kwa iyeyo zimakhala kuti ndi aqida. Alipo ena amene amakhulupirira kunena kuti kuloza kumanda ndi chala si zinthu zolondola. Ndiye anthu amapezeka zonena kuti akhazikitsa chikhulupiriro chimenecho ndikumalephera kuloza kumanda. Nati mukaloza kumanda chikuchitikira ndi china chake. Kapena pali ena amene amanena kuti kumanda sumakangolowa popanda kuodira. Ndiye kuodira kwa kumanda ndikuponya kumeneko kumwala ugendeko kaye. Kwangati sugendako njoka zikhozokuluma, njuchi zikhozokuluma, zimene zili gwiyo wa mizimu ya anthu amene atani agona kumeneko. So andi zikhulupiriro zosiyana-siyana zimene zozo zikugwera pa aqida yawo. Ndiye chilichonse chimene mtima watani wakhulupirira. Koma tsopano tikabwera ku Chisilamu kapena kuti ku sharia, liwu la aqida limayimira zinthu zitatu. Ndi hiya al-umuru allati tusaddiqu biha an-nufus. Zimenezo ndi zinthu zimene mizimu imakhala kuti yazikhulupirira. Wa tatma'innu ilayhi al-qulub. Komanso pambuyo pake poti mizimu yakhulupirira, mtima kapena kuti mitima imakhala kuti yakhazikika pa zimenezozo. Sizimachotsedwa ndi chikayiko china chilichonse. Ndipo ziwalo tsopano zimayamba kuonetsa action kapena kuti munthu amayamba kugwira ntchito potengera zimene zili mu mtima. Ndiye alipo ena amene ali ndi mawu amene amayankhula pakamwa kuti musamayankhule chonchotu, inetu chabwino sinnavale hijabu, komatu chikhulupiriro ni mu mtima. Naam, mu mtima ni mmene muli gwero la chikhulupiriro. Likamati tsinde la chikhulupiriro ndeni mtimawo. Koma ngati chikhulupiriro chimene chili mu mtima ndi cholakwika, ndi kuti ziwalonso zikhala zikuchita zolakwika. So awa amene amati chikhulupiriro ni mu mtima koma samakwaniritsa malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kuti chimene chili mu mtimamo, chimene mtima wamanga ndi choonongeka. Chifukwa chimene munthu akuchita ndi chithunzithunzi chachani cha zimene zili mu mtima. Ngati mene akuyankhulira ena mugulu la maulama kunena kuti aqida uli ngati mtengo. Aqida uli ngati mtengo, ndipo ntchito za munthu zili ngati chithunzithunzi. Ndiye pamene dzuwa lawomba lafika chapena pake, mtengo uja ukutulutsa chithunzithunzi. Chithunzithunzi chimene chingaoneke pansi, chimene tingachione chochokera ku mtengoko chikhala malinga ndi mmene mtengo ulili. Ngati mtengo uli wopindika, chithunzithunzi sichingakhale chowongoka ya. Sichingakhale chowongoka, ndiye chikhala chopindika choncho. Ngati mtengo uli wowongoka, zosatheka kuti chithunzithunzi chikhale chopindika. Ndi kuti nachonso chikhala chowongoka. Pachifukwa icho timanena kuti aqida ndi imene imatulutsa ntchito za munthu. Ndi aqida yolakwika, ntchitonso zimakhala zolakwika. Aqida yolondola, ntchitonso zimakhala zotani? Zolondola. Ndiye ndikusiyirani kaye pompa kuti insha Allah tikumanenso mu episode yomwe ikubwerayi.
ndicho linga chonena kuti titambasule sopano kuti kodi zinthu zimene tikunena kuti mtima umazikhulupirirazi ndi ziti kwenikweni. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.